Jerusalem nolites lere si per me, sed si per vos ipsas plete, et si per filios vestros. Quoniam exe venient dies, in quibus dicet, beate steriles et ventres qui non genuerunt, et ibera quae non lacta verunt. Tunc incipient dicere montibus cadites hyper nos, et collibus operite nos, quia si in viridi ligno hec faciunt, in arido quid fiet. Tus ebantur autem et alidione quantum meo, ut interfiserentur, et post convenerunt in locum qui vocatur Calvarie, ibi crucifixerunt eo, et latrones inum ad extris, et alterum a sinistris. Jesus autem dicebat, Pat edimite illis, non enim siunt quid faciunt. Dividentes vero vestimenta regius, miserum sortes, et stabat.
ipsit ili